Ĩtina wa kyama kya Wiper kũmwĩtĩkĩlya ũla ũnaĩ ngavana wa Ilovi Mike Mbuvi Sonko kũkitĩa kĩvĩla kya ũngavana na tikiti wa kyama kĩĩ kauntinĩ ya Mombasa, yu mũmbunge wa Kĩsaũnĩ ũla ũkũmelelya mata ũngavana wa kaunti ĩĩ na tikiti wa Wiper nĩwavĩĩe ĩtheka maũvoo ayasya kana nĩwonengetwe tikiti wa ĩmwe kwa ĩmwe nĩ kyama kya Wiper kũkitĩa ũngavana wa kauntinĩ ya Mombasa. Mbogo nĩwaweta kana ethĩwa Mike Sonko nũkwenda kwĩkonia ũtetinĩ wa Mombasa, etĩkĩle atw'ĩke mũnini wa ngavana. Angelina wa Musee Ũselela. Ĩtina wa kyama kya Wiper kũweta kana ũla waĩ ngavana wa kaunti ya Ilovi Mike Mbuvi Sonko akavikĩa kũthi mũthũngũlũlonĩ na mũyumbe wa Kĩsaũnĩ Ali Mbogo kũmantha tikiti ya ũla ũkavikĩa kũkitĩa kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ya Mombasa. Yuyu mũyumbe wa Kĩsaũnĩ na ũla nĩ mũteti wa kĩvĩla kya ũngavana na kyama kya Wiper Ali Mbogo nĩwaleana na ũndũ ũsu, aiweta kana we nĩwanengiwe certificate ĩla ĩkwonany'a akaũkitĩa kĩvĩla kya ũngavana Mombasa. Mimi ndo nilipatiwa interim certificate na tukiwa na huyo Sonko katika Bomas of Kenya. Na kama kungekuwa na mpinzani au yeye angekuwa ni mpinzani wangu, nisingepatiwa hii interim certificate katika Bomas of Kenya. Sisi kama wana Wiper hapa Mombasa, yale ambayo tumeyasikia kwa mitandao, sisi tunasema ni rumors. Sonko ni mtu wa Nairobi. Sonko amekuwa mbunge wa Nairobi. Sonko amekuwa senator wa Nairobi. Sonko amekuwa governor wa Nairobi. Sonko hajakuwa hata mzee wa mtaa wa Mombasa. Kwa hivyo sisi kama watu wa Wiper Mombasa, gavana wetu sisi tunamjua ni Mheshimiwa Ali Menza Mbogo. By the chair of the National Elections Board, Madam Agatha Solitei, na ukiangalia imeandikwa vizuri kabisa, Mbogo Ali Menza, Governor, Mombasa County. Na sisi mpaka sasa haya ndio yalivyo na hayajabadilika. Aineena na aandĩki ma maũvoo nĩwaĩkĩĩthya kana nĩwe wavikĩie kũnengwa certificate na tikiti ya kũkitĩa kĩvĩla kĩĩ kya ũngavana. Kyathĩ kĩla kyatwaiwe SKM Command Center mũsyĩnĩ wa Ilovi, kyathĩ kĩla Mike Mbuvi Sonko wavikĩte. Sisi tuko ground na hivi tunavyosema, tumeanza siasa rasmi, kwa sababu sasa tuliona jana chama cha ODM kimetangaza mpinzani wetu ni yule mbunge wa Mvita, Mheshimiwa Abdulswamad, ndio tutakutana naye kwa debe. Kwa hivyo tunamwambia ajitayarishe, maana hii kaunti tunaenda nayo na asubuhi. Mheshimiwa Mbogo aũngamie na Wiper kuma 2016, na Mheshimiwa Mbogo nĩ brand, ekũna syĩndũ nesa. Maendeleo ala wĩkĩte Mombasa mai mfano. Sisi tunataka tuwaambie chama wawe na demokrasia, na kama hawajui demokrasia, tutawaambia ni Mheshimiwa Ali Menza Mbogo awe namba 1 na Sonko awe namba 2. Kalonzo taĩ nake kĩwanzanĩ kya Kadongo myei ĩlĩ mĩthelu, na Mheshimiwa Mbogo aĩvo, na amũkĩlya kw'oko asya nĩwe gavana wake Mombasa County. O na ũu wĩvo, aatĩĩi ma kyama kya Wiper na ala makũmũkwata mbau mũyumbe ũũ wa Kĩsaũnĩ Ali Mbogo nĩmamwenda mũtongoi wa kyama kĩĩ Stephen Kalonzo Musyoka avikĩe kũlikĩlĩla katĩ na kũthĩnĩkĩa vata ũsu kwa mĩtũkĩ. Sonko nĩ kyaũ watũnengie kyu Mbogo ũtatũnenga? Mbogo twendete nake na tũyũmũtia. Ona ethĩwa Wiper ndũtwenda, Akamba ma Mombasa tũũngamĩe kyama kitũ kya Akamba tũthi na Mbogo. Vaa vaĩ ngũĩ, kĩnyasa nĩngwĩkĩa mwendenye. Nĩkũne kura ii sya Mbogo vate ngũĩ. Vaa vaĩ ngũĩ kabisa. Maũndũ aa mekũneenangwa, twĩnenga Mheshimiwa Kalonzo mĩthenya mĩtale a clear the air, kwĩtha Mheshimiwa Mbogo nĩwe ũkũpeperusha bendera ya Wiper Mombasa. Vate maũndũ angĩ ma ungu wa meza kana Sonko nũkũka vaa. Kwoou tĩkwĩa ethĩwa nũkwenda Sonko oke vaa Mombasa, ethĩwe ĩtina wa Mbogo, Mbogo ethĩwe nĩ ngavana witũ. Ũũ ũka ĩtina wa ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kũmũthokya Mike Mbuvi Sonko kyamanĩ kya Wiper na kũweta kana mayamba kũmũvata tikiti nĩkwĩthĩwa ena ĩkoani kotinĩ. The only thing, he was impeached by the county government of Nairobi. And he has appealed. He has an active appeal pending before the courts of law of this country. And as long as that is the case, you cannot deny him a ticket. You can't. Mheshimiwa Maanzo, Senator Wambua, Mutula Kilonzo Junior, Wavinya Ndeti. Kuanzia leo, Munihesabu mimi kama shujaa, full soldier wa Kalonzo Musyoka. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee.